commemoration, boro mai phainai, bo tini panda chengsa ni panda ni houhgra, chini Sabhapati sir, ro mai phaiphi ha chini MLA sirs, tongpai ro, chini madam, akhe chini hakchal sampha ni, mma-mpha ni bukcho, houhgra zagra, akhe zaga zaga ni para ni tre mma-mpha takhu mkhu joto no ang aini torof theke ang bkha kaham yaphaih ye ang kau lau ri ya, the thai ni ang no sa ni ye, samo bo ye ang kau the thai ni sa nai. Kaubru bai pho sa sa nai, akhe chini respected MLA sir, Ranjit sir tongjao, bung ada le Kaubru bai sa khe mchi ya ang pho tong ou. এর জন্য স্যার আমি কিছু বাংলা, কিছু ককবরকে আমি ang sanai kau. Takhu rao mkhu rao, prothom nrao no ro tausih ha mung yo nrao loge wo ang mai phaima ang betha bhagyo kaham dei khe ma tong ou. Aini loge mai phaiphi ha chini aini colleague Gonda Toisa ni SDPO saheb, akhe Gonda Toisa ni bung no pho no naroi hisabo tini mai phaiphi ha bari khakchangmo kaham. Bsa ha ang khakchang ha le sa pho, abo le sakhor mani aini kau kroi, ang soro no kau pai ri sinai, ang no sajamo ang kau blau ri ya, chini naroi tre kaham no tongpai ou. Tausih ha mo tma ong ba ye, asuhu chung bono kha bai khu bai khe ye tini chung kchal sam tongnai rao joto ro kha ba ha khu ba ha khe tma ongma phai. Bo kau no ang thaiha thainoi nrao bai ang share khe nai. Tma ong ba ye khe bo tausih ha mo bo le ang ta khe sanmani kuno dorkar asuh khe se nang ya, nrao pa nrao ni bkha wo tongpai jao tausih ha mo brekhe ong mi hing khe. Khe chung proti bosor no bono palong lai ou, arphuh no taklai chung uchih ro mai phaimo ba, taoh waiha ang uchih ada siya pho tongnai, ada le si pho si ou, arphuh no ang taoh waiha refresh khe mdi khe kau the the ni ma sa nai. Bo tausih ha mo tma ong ba ye asuhu chini bkha ni haphung hathái abo ni bsing yo bkha ni brekhe klái ha, abo sa ni hing khe, chini Bru Reang, taoh khe Reang, chini Bru bo Raima Sorma wo prothom jara chung taoh tma ong ba ye Reang hing ya chung no, abo ni chi ang sa kau the the ni ma sa nai. Bo taoh Chittagong Hill Tracts, bo Chittagong Hill Tracts no koyekta district wo Bangladesh wo taoh ba ha. Bandarban district, Khagrachari district, Rangamati district, Chittagong district, charta district wo basically taoh ba ha. Bo ni skang phuh wo aro Rohang Pradesh ye keha zaga kcham mung tong ou. Aboro je Bru thanngnaima rao Rohang Pradesh wo yakgu wo chung, chung ni jebu soirung ya chini lekha kroi baoh ye. Jara sinai rungnai rao chung no tma ya nrao Rohang de phai hing khe, abo Rohang ni hoite se chung tini Reang hisabo taoh wo sorkari babe chung sikrito ong ou. Basically chung le Reang ya. Chung nije no chung identify khemo le chung le Bru se. Number one. Tma ong ye chung Reang hing khe Chittagong Hill Tracts ni keha zaga tong ou, prachin zaga. Nrao Rajmala wo pore khe sinai abo zaga ni mung khe Rohang Pradesh. Abo Rohang Pradesh ni zaga Reang Desh hing ye pho map kcham pho nrao nuh nai. Abo zaga ni mung no Chittagong Hill Tracts ni skang zaga ni mung no Rohang Pradesh. Abo Rohang Pradesh ni bishesh karon no ro chung prothom Raima Sorma wo bo Bru rao, abo Bru no 1500 shotok ni ching le basically chung le Doino Manikya ni amol ching le Bru ni zaga wo sorkari babe le chung no le Reang hisabo sakhlai ye phai ha. Hing khe bo Reang ye prothom phainaima ro, brao bo Raima Sorma area wo prothom settle khe phaimo ni keha prachin zaga chini ancestors rao, chini forefathers rao. Bo haphung wo no prothom keha para tong ou, abo Polbang para hing ye sa ou. Polbang para hingmo khe Kaubru bai, bo sikari hingmo le chung yakgu wo beini version no chung lam se. Original Kaubru bai le Polbang se hing ou, Polbang para. Bo Polbang para hing ye ro tong ou, betha para kto. Samha ni para kto ya, tau kha bisok ya hing ye sa ou. Abo para khe ro Polbang para tong ou. Aphuh somoi yo Polbang para ni brouh tma karon no kome tha, abo ni itihas le gbangma tong ou, abo chung sa ni khe. Aphuh le hospital rao kroi, rug biadi, aya asi, abo bangmo bai khe, boro ni brouh kome thanngma ni por khe, Brekhe brekhe ong ha si agu siya, bo haphung no again history chalai di ong ha phu khe. Bo to boro jaga no skam ni salpa ni pho tongnamo jaga, Kuki chief. Abo no khe skam ni chief, chieftain, bung no khe yao Kuki chief. Abo Kuki chief ni most probably bini jaga no, o bo bra bo re re no bo, tausi hamoi ni ekdom khro. Bo jaga wo no skam chief ni tongnamo jaga. Taoh pho jang kha bai ang thanng naimo se skam tui kothu, tui khotu hing ye tong ou. Aro tui phara hing ye taoh pho keha ang naimo se abo skam ni hakhoi se tong khou. Bo para wo no skam rao ni pho brao kichu din le tongna ha. Abo tongna ha, abo ni skang khe bo prothom Raima Sorma ro, ro ni khe klai phi tha jang Raima Sorma wo chini Reang hing ye nai rao. Bru no Reang hing ye porichoi ong tha. Administrative, abo royal administration no chung no porichoi ri yo tha Reang hisabo. Tini pho no ang pho no Raju Reang tha. Hing khe bo Raima Sorma wo ongkha ya ni skang khe chung ro, abo ni por khe ro tausi hamoi saka wo skam rao pho tongna ha brao pho, boro no skam ni salpa pho. Akhe taoh ro bibhinno jaga tong ou chini skang ni jaga, Taukhapara, Walaipasa, Walaipasa khe bo je history chung naimo ni mote khe tabo Julaibari area. Akhe Taukhapara khe bo tini mung slái thanng ha. Omorpur ni keha college brabo khemo Oditto Mollo Bormon College jeta ni khe jang tong ou, ta Kawamara ong ye thanng ha. Abo khe prachin. Akhe Lewa Bazar ni keha tong ou skang phuh wo, abo Lewa Bazar khe ta khe Lewa Bazar ni Noa Bazar ong ha, Noa Bazar ta khe Notun Bazar hing thanng ha. Bo jang bo Duluma par khe ye par thanng khe keha Notun Bazar hing ye tong ou. Abo skang phuh wo onek prachin bazar bisi keha bazar tong ou. Omorpur ni skang ni bazar se bo Lewa Bazar. Abo ni por khe, bo ni por khe keha bazar bo kroi chini khe o jang song phi ha bazar. Abo khe bo Ramgor. Kaubru bai khe hing ye o abo no Ramgor bazar. Sare tisong bazar, chanamo bazar. Hing khe taoh boro samo khe ro skam rao tong phuh wo somoi yo no, brao ni khe maje mote le chuba rao phung phi jao, brao pha phuh le samani Christianity embrace khe ya khosni skang le, brao ni le, brao ni pho keha puja tong ou, aphuh somoi yo abo puja khe brao chuba ongkhai ou. Chini abo Taukhapara hingmo no taoh bo hing bo Omorpur ni Kawamara hingmo jaga. Hing khe chung abo history no ye khuri ye kuno matang khe sa mi ya, just history no chung keha salai mani share ma khe mi se. Khe bo tausi hamoi le ang sanai pho se nang ya, chini taoh wo mma-mpha bukcho takhung pho jara tongnai rao joto no samai ou. Abo ni por khe ro Raima Sorma khe chung asuh din suk suk khe tong ye ro tausi hamoi ni tola ongkhai tong phuh khe 1972, 71, 72, abo somoi khe chung pho basically ro no, boro ni no tma ha hydroelectric project hing ye rohmo ni poro, ada brouh khe ro ni ksaih ksing khe no, bo ksaih dei, mai ksaih dei khe bibhinno jaga wo chung ksaih le pai ye thanng ha. Hing khe chung bo tausi hamoi no tma bo ye chini bkha wo asuh khe ye chung brekhe hahphi ha, chini rangma, chini bkha ni o brekhe khuda phi ha hingmo khe, bo kau no chini purbo purush, chini skang chi yo chung purbe ni khe tong ye phai phuh somoi yo para ktor tha bo boiga khe tong ou. Abo somoi khe chung boro tongmo, abo ni pore se para bai ha, bang ha. Yagu khebu uchih ro pasta jari tong ou, Kala jari, Dola jari, Ranga jari, Chitra jari, Ranga jari, Kala jari, Dola jari, Chitra jari, tre ka khe jari kormo. Holut jari hing ye keha tong ska. Bo ni itihas pho pa bo tausi amoi bai krungmo se. Lungkati hing ye ma keha duari yo bai kho ou, ang nang no sa toi nang ya, ekjon shamanic woman. Duari yo koloimo bai supernatural power bini bsa wo ha ou, abo khe bung bobisot ni kau rao pho sakhouh mai ou, bsa no stonamo zaga. Abo kuno kau golpo khe samo ya ta kuro kuro. Taro mma-mpha bukcho jara tongnai rao pa samai ou abo. Bo moi phrai du, ada le moi phrai se chá ya kho taoh pho. Bo moi, abo moi phrai bai khe bsa ni kuno bini duari koloimo bai khe ye khamo se. Ro ni skam rao pento para, para uro ba khaimo se. Abo bsa Royal Bengal Tiger. Jang bo joto, obo nini Chittagong ni coastal area, ajang ni joto bo Portuguese rao phuh wo, bo bsa no brao khe rom ou, bsa no rom ye abo western countries wo bsa ni koi, tiger eye, tiger bone, tiger skin, abo brao fancy item brao bana ou. Abo somoi abo bsa ni brao ni je zaga, abo tongmo blong, aro ni bsa no rao khe pura abo bsa rao joto bak, abo ba jang kho bai brao ni territory slái tha, brao ni haphaih slái mi bsa. Abo somoi khe abo ada bsa khe bo khora rao pho tongpai ha, ada khe buak kau bsa pho tong ha, brouh no nuh hai khe chá se chá ha, tongmai ya para para aphuh wo. Bo pa abo somoi le bsai bo charon khe mai ya, khukchu yakchu se mai pho, ang achoi thi pura khna rwmo se abo story. Abo somoi yo ta boro no, boro tong ye bsa no stop nangmo abo Lungkati ni kahini bai pho, ta bo chini, bo Tausi Hamoi pa krungmo se. Abo bai no bo Tausi Hamoi le ta khe ye chung, rota o uchih notun khe ye history banao ye samo ni kau ya. Bo le skang ching se chini mma-mpha, takhung khu, houhgra zagra pa se sipai ou bo ni story no le. Arpho ta o khe uchih chung krunglaimo bai mobile ni jug phai ha, media ni jug phai ha khe ong ye ta o chung krunglaimo bai se. Tini yo chung bono memory yo thema keha loge pulet mani ya, keha loge tonglet mani ja ya. Chini itihas no chung bo Tausi Hamoi mang bo ye chini asuh guruttopurno important ha, abo kau the thai ni ro chung salai mani. Chini otit no chung, chini pai thanaima sal, ma thanaima sal, pho thanaima sal no chung waiha hamyagmo ni loge wo kau salai mani se. Asuh khe porishrom khelai ja ye ro takhung khu rao joto bodei khe ja ou. Tini bari khakchangmo khe Omorpur ni MLA sir souhphai ha, chini Santir Bazar ni MLA sir souhphai ha, Madam Dolly souhphai ha, Ompi ni MLA sir souhphai ha, chini joto takhu khu mma bukcho, mpha bukcho joto ro phai ha. Khakchangmo ni kau le asuh si ya, abo bsing yo chini tre khakchangmo ni kau khe chini Gondachora ni phai ja ha, nao reingmo bai bo ni slái yo bkha kaham mane satma kroi, sani khe tre kau onek se, ang tre keha saja no ang boi keha bo Tausi Hamoi no uaingsouh ye, ang boi keha soi ja ha, abo pho already nao abo naimai yo abo Flipkart wo mai nai, all apps wo mai yo abo, abo already international, national khe ang abo no mane promote khe ba ye ang university rao pho pa submit khe pai ha. Based on ro Tausi Hamoi, jodi abo ang Chennai yo ya khe ou, abo prothom ang abo inauguration khe ou, kintu boi no physically phai ye ang takhung khu no salai ye khemo le, bo Tausi Hamoi yo no ang prothom boi publish khe ou. The first aini novel, jodi ang second novel aini tre baihkhouhma tong ou, arpho ang first aini novel le bo Tausi Hamoi ka ye no khe phai ja ou ang. Hing khe tini ro takhung khu joto phainai ang aini torof theke, akhe Bru civil society ni torof theke, as well as ang ekjon roni well wisher hisab phono ang bo kau the the ni sai no narwai joto tong ou, brao bo ya ang yaphai ri nai, ro sai no aini kau ro no pai ri ha, joto no khlum ja ha.